Yo te esperaba y veía mi cuerpo crecer mientras buscaba el nombre que te di en el espejo. Fui la luna llena y de perfil contigo dentro. Jamás fui tan feliz, moría por sentir tus piernecitas frágiles pateando la oscuridad de mi vientre maduro. Soñar no cuesta, no, y con los ojos húmedos te veía tan alto, es más. Pintaba sobre las paredes de tu cuarto cuentos en color. Restaba sin parar días al calendario. Solo tú me podías curar el mono de escenario. El mundo es como es y no puedo cambiártelo. Pero siempre te seguiré para darte una mano. Yo te esperaba, imaginando a ciegas el calor de tu mirada y el timbre de tu voz. Hoy que te tengo, pido al cielo que me deje verte. El espejo nos miraba mientras ya te amaba. Tú me das las cosas que yo quiero cuando menos me lo espero. Y tú me das el aire que respiro. Tú serás lo que tanto buscaba y yo creía que no existía. Y tú vendrás robándome la vida para fundirla con la tuya. ¿Y qué será de mí cuando en tus brazos yo descubra que tú el cielo que jamás podré tocar? Es imposible, ya lo sé. Abrázame. Tú me das un golpe de energía cuando estoy sin batería. Y tú me das la vida en un instante. Serás la historia más bonita, la que nunca se te olvida. Y tú vendrás
entregando tu vida para hacerte con la mía. ¿Y qué será de mí cuando en tus besos yo entendía que tú para mí, pero es imposible, ya lo sé. Perdóname por pensar solo en mí, por pensar solo en mí, por pensar solo en mí, por no darte más de lo que tengo, por no darte más de lo que tengo, por amarte simplemente. No me pidas hacer lo que no puedo hacer. Hola familia, hola amigos, quiero agradecerle a cada uno de los que hicieron posible que esto se pudiera festejar y agradecerle a cada uno de ustedes por estar aquí presente festejando lo que es el bautismo de Tiziano, que quizás él no lo disfruta, pero el hecho de estar la familia y los amigos todos reunidos es algo que lo valoro mucho y bueno, les agradezco de corazón que estén aquí presentes. Y quiero hacer un agradecimiento especial a una persona que es muy importante en mi vida, como lo es mi señora Vanessa Quintero. A vos, mi vida, quiero agradecerte por todos estos años compartidos, por este hermoso regalo que me has dado, este ser divino que es nuestro hijo. Creo que me has enseñado mucho a lo largo de estos años. Y bueno, ahora estamos en esta etapa aprendiendo a ser papá y mamá, los dos juntos. Y creo que el amor que nos tenemos mutuamente es motivo más que de sobra para dar un paso más en la vida. Y me pareció que este era el momento justo, ya que estamos todos reunidos acá. Quiero que todos sean testigos de este momento maravilloso. Es por eso que en este día tan especial, en el bautismo de Tiziano, se me ocurrió, desde lo más profundo de mi corazón, proponerte si te quieres casar conmigo, mi amor. La mujer que amo tiene el alma color cielo y los ojos como miel. Una boca dulce y grande que solo tiene palabras para hacerme poner bien. También un cascabel dentro de su corazón. Siento que le escucho donde estoy.